Chang chang. Amit Shah. Amit Shah. Phone khalai kha bubagra no tabuk. Ne phase phaikhe di. Yang khe tamo kha miya Manik Saha thangkha musuk bwchwlwi. Thang sai khuna Tiprasa thansa wngbai khe bormona jaga chakliya. Ha? Omono nugui nai highway road block wng thangkha. Wansa thana phai kosto wngnai. Boni ri hin kena sidi hini ri hini ta ma thang khuna la. Hingke abo koi bar thokor ma khalai khe hano. O thaijing ma thana rang lang se kabana bo tongo. Bubagra ta thani hini mana khai nang hai se. Bathai tongo thik. Waisa waini waithang waibrwi waijak thangkha bwle. Tei wai bwswk bori hinjai bo aro chengra khaitani muchungkha. Ha? Ang microphone swngnani ang thang manliya borok kwbangma bagwi. Ang bo chasuya bai hindi ma bwle. Kwphanai ta. Amit Shah bujiting bujitangnai jat khe. Tamo khe o phaka khe suranai tamo khe Khampoto. Bo Khampoto se o musuk bwchwlwi. Bo Rampoto ya. Kham khe tam khe pungo. Dagine alka, pungne alka wng tongkha bo haram dada. Ba wansa dagi dagi pungo tongkha ta kha. Tei jaga kwrwi kha bo. Tei chengta khlaiya jaga kwrwi kha bo bubagra. Mo chengta da. Musuk bwchwlwi khomla tongkha phai de building oro. Mo chengra da. Mo chek chengra da. Sara Tripura ni borok phai kuthumjak o laharo. Mo chengra da hinwi tongo, bar tongo, tung tung quarter achugwi. Hunger strike ro sai de nakha. Tamni ro sanani, ro saya. A monjong monjong tongnai, bubagra tini thangnai, dongla khe bo sarika phainai, tamo wngkha hinkhe bar tong sawnai. Oro no, aro je solution wngo, oro no bo sakhlai khwnanani. Haikhe srai srai tini bwswk borok kuthum lai kha oro. Tini borok kuthum mani abo unlimited. Abo oro 20,000, 30,000 ni kebo thaimya abo. Except norok jodi drone bai jodi chagwi ni naikhe khe saimani abo bwswk hajar, bwswk lakh kaka. Abo goni mai amo. Empru hai jogo, empru hai. Tini empru. Tini empru. Khama na hasana jakra no nai nai obosta tang tongkha. Permanent solution manani pasing tai thangai de tong na bomo hai. Kasi Kokborok khe no chototwi, mantetwi, tei kisisa baki. A kisisa ono chwngno thwng tongo musuk bwchwlwi rok. Oma samangni Tiprasa neta, borokno tongni bangkati khebesa porjonto. Chwng khna declare ri manglai se. Aswk khe jolikha. O ma samangni neta tongma bai. Tini chini o ma khlai tongo. Chototwi tongmani borok khlai tongo. Ram Mondir no talangwi phunukma bai se. Aro thangwi tamo khe borok slogan ringwi protibad khlai rwkha. Ba, rel gari kaisa ma thang bai se. Tei thiliya hai tong bai se nai. A masa mangni borok. Jibono rel ma kaya rok ma kakha. Dalan 16 tala, 20 tala nugui kha Delhi o. Agartala to kwrwi bwle ma hai. Aro ba khe tosla ma hai tong bai kha ta. Aswk tor hinwi. Aswk bai da, bani ja bai kha. Ha? Chwng tang bagwi mai se tin ni yakra oro phai nang ma. Chwng tongthok ja phai. Tongthok ja phai, o patal kinyam. Ei, nwng tang manjani bwskang hai jang bai. Mwsa tang manjani hai jang bai. Khomla tongkha phaidi. Bisram uda ba phaidi, mandai ba phaidi. Ano nunglai jekhane jekhane. Wai si koi, nono gadang mura bai khe di maya no maya nai. Belai cheng tang kha. Mo hai borok no dui ali tin ali bwtharwi haba phopano Tiprasa. Bakre tungsakjak phano khoti wngya. Khoti wngya je. Borok derari dol tini. Borok khe o buk khalai galak da. O Greater Tipraland, o more power, more fund, direct fund khe borok khe buk khalai galak da bo. Borok khe Tiprasa bwsaya da. Borok Tiprasa bwsang na le. Patal kinja bo bukung barang na le. A Khampoto bo bukung barang na le. Ha? Bo khe Agartala tongmanai. Ukul bwskang police twi darkar twi nai. Jibono ta se dibono. A wansa i budu bai kwphajaga nwng khunu thabo. Lik chomli rokon kwphajaga nai de. I budu bai khunu thabo roi le. Sui gari nangi bari nangi thima ingane. Te bisi din kiri hai je. Nai to tikhlai sinai Tiprasa tei ase kirimung kiriliya. Tiprasa tamo te bai tongo. Abo ni bai tongo. Ani bo CRP kongle kokthang ano sikang. Ano kogi seng bwthane. Aswk khe thiding phaijak. Nini mung sa kisa? Ani mung N K Debbarma. Boro ningkha? Bisramganj ni. Sini nagri kam khe? Sini bo, sini bo.